Horas marihita saluhutna. Di hamuaka damang dohot dainang, manang di dia pihamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipasod dohot pangaramultion ni Tuhata Jesus Kristus. Napurat tano-tano rangging masiranggongan, badatay pe pada udaw, anggotor ditay toktong masigonggoman. Adorakso tatangihon hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Jamita di partangiangata di bagasan Bornginon, imana tarsurat di Markus biddu opat, mamuka sian ayat 26, rodi ayat 34. Laus turpukodo nagabe epistel di minggu padua hodung Trinitatis. Hujahama dihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi. Dungi didok ma on ma pangalahon ni harajau ni debata. Songon pabahin ni halak na manaburhon buni tuhau mana. Namudum do ibana borngin na jaladungo ia Ariana. Na martubur do anggobuni i laos marbuhutano so pamotuan ni parhaumay. Aisian guguna sadiri di patubutanoi jumulu hauna, dungi biurna, dungi eme na porngisi di bagasan biurnay. Alai disi di leho perbuena mamitor disuruh mapanabi, ay nungaro gotilon. Dungi didok ma, tuahama pasumanota harajau ni debata. Tu dia ma upama honota. Sumatu batu ni siaro ma, ay bonina nasi naburhotutano, ido nau mekmet sian nasa batu ni suasuanan. Alai dung sinaburhon, si burma itu bu, gabe tumibu sian nasa ikaurata jala balgama dakana. Pola tarbahid do pidong na martonga-tonga langit marasar di linggom nai. Jadi marhiti-hiti lan upama si songono di hatahon nasida hatai marguru tu na terjakon nasida. Alai dangadong di hatahot tu nasida so marhiti-hiti upama. Alai pulik do di patorang saluhutna tu sisianna. Ima hatan itu hatta. Di hamuah kadongan sahapor seaon di bagasan goar ni Tuhata Jesus Kristus. Jujut upama dipakai Jesus lahu mangajari manang marjamita tunatoropi. Marupama do ibana lahu patorakon sakap ni debata. Nang patorakot taringot tu harajau ni debata. Molo si Matius madok harajaun banua kicangi. Jala pola do sapertulu pangajarion ni Tuhan Yesus marumang upama. Adong dulu bihurang ono pulu upama ni Tuhan Yesus jupak kita di buku Evangeliumi. Jala gumudang may jupak kita di Evangelium ni si Lukas. Adong do naholal 5 hata sabing, isarana songon natarsurat di Lukas 4 ayat 27, pamalum madirim aledatu ninna disi. Alai laos adong do napola sahatu 400 hata hurang lubi. Misalna songon natarsurat di Lukas 15 ayat 10 sada rodi ayat 32. Ima upama ni Tuhan Yesus taringot tu anak namakwe. Jala akatudusan naniduk ni Jesus di upamanai ima akana adong di nahumaliang nasida. Aka peristiwa ulau nani ida nasida sehari-hari. Lapatanna tang barang asing naniduk ni Jesus si. Isarana rupani batu ni siarum songon na jupak kita di turpukon. Jala aka toko-toko naniduk ni Jesus pe di upamanai ima akan nasomal di ida nasida dwe. Isarani
panabur, panabi, parmahan, lampu, hupang manang hepeng, roti, panamun, harajang, dohot akka na asing dope. Dihamu akka dongan sahapor siaon, wasa marupama Jesus marjamita. Jala takas do di Bibil tai gudang Jesus marjamita marhite upama. Wasa marupama Jesus. Hiadui disukut tu nakasisian na tu ibana. Alus ni Jesus ima si basa-basa dui tu hamu ubahin na ditanda hamu akka hasimoon ni harajaon banua kicangi. Alai dang di basa-basa honi anggotu nasida. Kepadamu diberi karunia untuk mengetahui rahasia kerajaan surga. Tetapi kepada mereka tidak. Maksud ni Jesus tu kasisiani dileo do akka hasimoon. Alai yang tu akka natoropi dang dileho ni. Alani marhiti-hiti akka upama ma Jesus patorakon manang marjamita tu tonga-tonga nasida. Ima didok Jesus di Matius 10 ayat 10 sadai. Alai nakpesong oni dang nagabi otomatis rupani akka sisiani pitur mangatusi buktina didok Jesus do di Markus 4 ayat 10 tului dang dia tusi hamu hape upama odengin. Jadi nakpenaung marupama Jesus jala adong di leon na husus tu akka sisiani dang otomatis nang nasida pe itur mangatusi dia ka upamani Jesusi. Hamu kadongan na pasti tujuan ni upamai ima laho pamurahon pangatusion ni naubigisa taringot tuhata ni debatado. Jadi upamai hanya sebagai sarana media doi laho pamurahon pangatusion ni aka naubigisa. Laos mitu di perumpama dodo nagudang dipakai ka perjamitan waeng laho pasahaton hatani debata. Macai denggan, macai tabu bigion. Sipata molo suadong upama dijamitai gabe songon naso semangat do akaruasi mabigi jamitai. Alani sipata olo ma dipaksahon akka perjamita upamai manang tudusani atik pe sipata dangapa lapas tu pesan ni jamitai. Alani daksai sudi jamitai kom marupama. Ai Jesus pe dangganu marjamitai konadong upama. Alai molopas upamanai tu jamitai memang macai tabu mabigio. Terlebih molo dibarengi doho cara penyampaian ni perjamitai mamitur honado memang. Jalai tersemangat dorupani akan ubigisa. Baholani tutu sipata dung mula ruasi tu jabu nabi gabe upamai do na dingot-ingot akan tudusan nabi nan di perjamitai dakatan itu ani. Songo jamita tau marupani dak pola bebenon upama te. Alana marupama Jesus paturakon harajau ni debatai. Molo dihalak batak akamang dohot tamuinang totu sudedu hitama bote dang hata nai baru be hata upama. Ai juk do makatai halak batak terlubi dia kaulaun na marsituhu mardongan upama. Hatik pesipata tongdo maul di bedahon na dia do upama na dia upasa. Jalan na dia musihatan yakkan na tua-tua falsafa orang tua. Anggonanya tusan nian marasing do natului. Hurohan na julu molo naing botoon ni sadabawa ini contoh margani burua ikom marupama do manukun. Dang bui langsung songon nuaing. Dang bui rupani langsung dohonon na marga doho itu. Dang bui songoni. Hatik pi mungkin molo didok langsung tak pola dong uhuman na. Alai ala nunga hasomala ni bah saya merhiti-hiti upama manang tudusan manang
didok berpantun. Roma rupani bawai madok, rabba dia rabba muna, rio rabba naposo, marga dia marga muna, ay uso naso boto. Ima didok, dungi dia lusi borua ima, yang go rabba nami parasarannya berubah, yang go marga nami dada terpabua-bua. Songoni makan naposo na julu masih sisean, doho lao manada tumakas rupani. Doho dia kaulau nasing molo taparrohahon, ay dang nasubui rupani nasoma sinamot, dang nasubui doho non nasongoni. Alai ikon marhiti-hiti akka upasa, doho taka pudanina dua-dua nak keningan idui pasahatonna. Jadi molo liling akka ulau ni halak Batak memang ala nido. Anggun waeng dang adong bera duli-duli madok songoni tu akka nak buru ate. Manggobal nama di doko, manebak si bata di doko. Tahu nggak apa bedanya kamu sama buku? Nama rupa nih, itu ani, Roma itu ani mangalusi. Apa tuh? Roma mesti bawai madok. Kalau buku gudangnya ilmu, kalau kamu gudangnya rindu. So sweet matong ate. Coba majo marupama si duli mangebet anak buru saunari. Wah, arong dope so sweet. Malah gawe didok na marai si duli-duli na kolot. Nggak asik. Mulu hatanya kana poso nuai. Neng, jangan dekat-dekat sama tanaman berbunga ya. Ina si Bayoi matok tu itu ani. Roma itu ani mesti mangalusi. Emangnya kenapa tuh bang? Baru Roma Bayoi madok, nanti bunganya layu, soalnya minder kalah cantik sama kamu. Sumber bunga-bunga di dok roani itu aniate. Ima jorupani taringotu sih. Hamak kadongan diupamahu Yesus do pangalahu ni harajaun ni debatai songon pabahen ni halak nama neburhon boni tu haumana. Hal kerajaan Allah itu seumpama orang yang menaburkan benih di tanah. Molo taparrohahon upamaon, adong ma dua faktor na berperan sehingga boni dalam halon harajau ni debatai bui gabe martubur, marbuhutano tunasnya makin tinggi, marbiur sahat tu nama perbihon perbue na porngis. Nah faktor dia mai. Nah perjulu tentu faktor di penaburi, faktor penabur itu sendiri. Alai mulo tapamanat dahola sauti do hatorangat di sitaringot tu peranan faktor ni penaburi. Justru nagumudang berperan di sita ida ima faktor lain. Taringot tu penaburi hola sonod do didok. Dukko disaburhon buni itu haumana dungi mudum na maibana borngin nai jaladungo arian nai. Hape ditiki mudu penaburi justru faktor lain ido na aktif patubuhon buni i. Mamukasian na martubur sahatu nama perbuihon perbue na porngis. Songo dia doi masa. Didok Yesus daksian pamotuan ni perhaumaino ni. Ima didok di ayat 20 itu. Tentu suku-suku ni ma isi do faktor lain na nidok na disi. Hamuak kadongan faktor lain ni ima debatai sendiri. Lapatan na debatado na sangat berperan dalam menumbuhkan benih kerajaan Allah itu di dunia ini. Jadi suatu ngadong nama dok audo inna tau. Adong do peran ni hitaon, adong. Tak persuadot tatong, adong do. Alai gumudang do peran ni debata. Ketika sang penabur itu sudah tidak melakukan apa-apa lagi sehingga ia tidur, justru pada saat itu Allah bekerja. Hamuak kadongan menumbuhkan apa yang kita taburkan
sesungguhnya bukan hanya peran kita, melainkan peran Allah. Karena itu kita tidak bekerja seorang diri, Allah turut bekerja dengan kita. Marhitei bui mataida sasitongna gumudang do peranan ni debata. Apostel Paulus madok ahumanuan Apollos pawornokon alai debatado patubuhon. Bui taide di sada koritulu ayat onom sorodi ayat sie. Lau songonido nang dia kaulau tai ikut tarajumi gumudang do peranan ni debata di si. Holan na manuad do hita anggon na patubuhon na tasuani debatado. Lau songonido diaka aktivitas tanah asing. Allah turut bekerja. Allah sangat berperan. Jala ikut tahapor siai doi gumudang do debata mangules yak kita. Hama kadongan napaduahon di pasuman manang di upamahu Jesus do harajau ni debatai tu batu ni siarum manang biji sesawi. Ra danga pala persis sama siarum na tatada di son di Indonesia rupani doho siarum na tubuh di sekitar Israelan. Molo siarum na di Indonesia on soon nasuhyado ni ida marasar pidung di si. Alayang go siarum na nidok ni Jesus diturpukon didok nak kiningan buido marasar pidung na martonga-tonga langit. Baholan itu tu na pasti batu ni siarumido na umekmet sian nasa batu ni suasuana. Ahado na naing dohonon na tuhita. Na perjulu pabuah harajau ni debataya nunga adokyan songon bunii jala mek dope anggo dimulanai imana kisongo batu ni siaromi. Alai lam magudang mai seiring dengan berjalannya waktu. Lam liling lam balgado harajau ni debatai. Jala lam mangerbang sahat tuliat portibion. Songon siarum nak kiningan. Sian bunin nau mek do. Alai dung tubuh sape do boi pidung na martonga-tonga langit. Marasar di linggom nai. Hamuak kadongan nunga songgop harajau ni debata didiri dohot marhite ulau ni Jesus Kristus. Didok do alai molo hupabali akato dinahudar marhite-hite tangan ni debata naung songgop ma harajau ni debata tuhamu. Lukas 10 sadai 20. Molo naung songgop do harajau ni debata wasa do pe surun na kasisian nanang hita martangiang alia manami na di Banua Gijang dan seterusnya. Sai Roma harajonmu. Dedo tadok ditangiangi. Toho mai tutu nunga songgop harajau ni debata. Alai dak sikop dope. Alani dang marujung dope tugas ta. Ima tugas manang ulaun manaburhon harajau ni debatai. Amin. Martangiang mahita. Moliati madiho Tuhan. Dihatam na hubigi hami. Pasu-pasu mai. Jala pauraton di bagasan rohanami be. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Martangiak kami. Amin.